And I'm going to go to a sound poetry series of well, they're all for dictators, and three of them are written in a Malaysian form called pantun. And the first one I'm going to read is for the Malaysian dictator Mahathir Mohamad. Mahathir Mohamad pantun. Mahathir Mohamad var bara mjölkur meðan í magvasíu, munar hún meinhóð, muldrandi mannhöði, morgunsverðið, magráðurvið, meðalegi, mannskeiðar, mektamaður. Mark mun Mahathir Mohamad muna á móðurlífi. Munúsvarlegt meinhótt, muldrandi mannhöði, morgunsvarðu, meðurrakur og magamjúkur og meðalhóf. Mark mun Mahathir Mohamad muna á móðurlífi, myrkminu meðalandi, masúk og mæstjörnur. Meðurrakur og magamjúkur og meðalhóf, mælir Mahathir Mohamad mimrandi margrætað, úr myrkminu meðalandi, masúk og mæstjörnur, úr miskunarlusti miði í mótstíg með marglæti. Mælir nú Mahathir Mohamad mimrandi margrætað. Mohamad í mjallfýtur monstrans, mannsfýtur með mannsétur, miskunarlusti miði í mótstíg með marglæti, meiðir það mundari margt allan mest megnis þessu bókar laus. Mahathir Mohamad er mjallfýtur monstrans, mannsfýtur með mannsétur og mumpaskjælur um munni, mjallkísilugur og nafngetinn, meiðir það mundari margt allan mest megnis þessu bókar laus, meðan múmin mamma miðar mig og mánabrúður. Með mumpaskjælur um munnin, mjallkísilugur og nafngetinn, masar Mohamad myndulega mikrót mótröfnóttur á mótmælanda, meðan múmin mamma miðar mig og mánabrúður í merkantílsku móð, meðfærileg með múður á morgni mánudags. Masar Mohamad myndulega og mikrót mótrofnóttur á mótmælanda, munusvöld, meinhótt, muldrandi, mannlöði, morgunsverfið, í merkantílíku móð, meðfæralegur með múður á morgun mánudags, Mahathir Mohamad á alla mjölkur með hana í Malasíu. Yeah. And the next one is for Fulgencio Batista. Batista með ríst eista í lista, brást vest með ást og sást síst á hesti, með ósturur í ístri virtist óstjórnlega æstur í estrakun. Brást vest með ást og sást síst pústandi eða pústrandi pestir virtist óstjórnlega æstur í estrakun, estrókin og astralblönn. Pústandi eða pústrandi pestir, pastaskrúfur og pústlúr, estrókin og astralblönn, tvistandi Batista í ástandi. Pastaskrúfur og pústlúr, batistískur býst bastarðurinn, tvistandi Batista í ástandi til að basta býstna beltistýrum. Batistískur býst bastarðurinn við brjósta brestum og bestu í köstum til að böstu býsta beltistýrum, óttist af gustu gastrónum að stinga gesti sína. Með brjósta brestum og bestu í köstum sást fast slátt í brest og nást, óttast af gustu gastrónum að stinga gesti sína, astmaði vikur ísti í eistra austri. Sást fast slátt í brest og nást, brást best með ást og sást síst astmaði vikur ísti í eistra austri, Batista með ríst eista í lista. Yeah. Pol Pot, Pantun. This is the last of the Pantuns. Pol Pot er á pissipoti búknósi. Pol Pot er með persónuleika þroska þrjóskur öskun og parkinsons í popparapartí pissandi í sig á bláðusti í peysufötunum. Pol Pot er með persónuleika þroska þrjóskur öskun og prumpandi pappisvætu, búkabistir í pjarsustáð á bláðusti í peysufötunum, barnstýri í parargeru, blöðralegur og blöðurlegi. Prumpandi pappisvætu, búkabistir í pjarsustáð á blöðurlegi, prumpandi pappisvætu, búkabistir í pjarsustáð Blöddurstúsi brækastrykk á Plútó, Pobli fyrir púðraða, punglinga og punglega púðlinga með pakkík púki sett fyrir Pol Pot og pelikana með pompadrúspil eða Pirate of Pansans. Pobli fyrir púðraða, punglinga og punglega púðlinga og meðan pörin parabalana passið á Pol Pot og pelikana með pompadrúspil eða Pirate of Pansans og píjan og penninglítur og púðutósið. Pörin parabalana passið á Pol Pot þessum frjálgjarn og pörubilti sem pissar og píjan og penninglítur og púðutósið og pörguna með beinustu pastismiklum. Þessi frjálgjarnir pörubilti sem pissar Pol Pot með persónuleika þroska þrjóskur öskun og pörguna með beinustu pastismiklum, Pol Pot er á pissipoti púðnósi.